Despues ku a kaba di trata e lei di parkeermeters di BSV siman pasá, Parlamento awor ta baha ku vakansi. Esaki komo parti di nan kustumber di tur aña ku ta baha ku reses huntu ku vakansi di skol. Ounke ku e temporada di vakansi a kuminsá kada parlamentario lo mester ta pendiente si mester nan pa trata kualkier asuntu urgente. Wel a akordá ku nan ku por lo ménos un lei sigur lo mester pasa den reses ainda ku ta esun di CAFT ku ketu bai ta na Raad van Advies pa konseho. E ontwerpingsverordening CFT por a yega na un ora of otro y lo tin cu pas'e prome cu luna di augustus, pa asina pais Aruba cumpli cu palabracion haci cu Madre Patria. Despues di un mas, un ley mas cual ta e ontwerplandsverordening CFT pa cu Aruba cu ta den nos sa cu e ta na caminda, nan ta bezig cune na Raad van Advies, ayi ta un ley cu nos tin cu trata. So e lei aki, e afspraaknan hasi i e lei mester treed in werking voor één augustus 2015. Ke men e ta kai den e periodo di reces i mi a bis'é na mas ku un okashon kaba. Nos ta pendiente pa trata esaki den di tres pa bai over den di kuatro siman di juli. Ke men esaki tantu Raad van Advies Tin hende ku ta trahando riba esaki, nan a bisa promé ku nan lo bai ku reses, ma nan a zòrg pa nan mantené quorum i tambe den parlamento tambe nos lo zòrg pa esaki pa i pa wak ku tin quorum i trata esaki durante e di tres pa kuatro siman di yüli. E ora ei reses lo sigui. Ta premirá ku tratamentu di e lei di CFT lo no bai ta fásil. Ora kaba di trata e Ontwerpsplanverordening lo sigui ku reses, pero ainda tin algun lei ku a keda pendiente i lo sigui despues di vakansi. Sigur un di nan ku nos lo trata promé ku zittingsjaar kaba ta esun di e exploitatierekening, e jaarrekening 2013. E ta kla pa wòrdu tratá. Nos por a mira ku ya e jaarrekening 2014 minister a entregá esaki na òf ta Algemene Rekenkamer a risibié, a duna minister esaki. Nan ta trahando riba dje. Nos por a mira den prensa ku nan ta andando ku esaki. So e jaarrekening 2014 pa lei di kontabilidat mester keda entregá. Prome ku do prome ku un sèptèmber 2015 i ora nos kier a make sure tambe ku esun di 2013 ta aprobá i bisando asina aki tambe ku un periodo hopi largu patras kaminda pa añasnan diferente gobernashonnan a traha sin jaarrekening ma nos por mira ku desde 2009 despues di 2009 gabinete Mike Eman uno a bin bisa ku gobièrnu mes mester zòrg semper si bo ta eksigí di otro bedrijvennan kompanianan Pa nan sigui haña fondonan mester tin un jaarrekening i gobernashonnan den pasado no a kumpli ku esaki. A kuminsá ku un inhaalslag grandi, diesnuebe ochenta i seis 2010 a keda aprobá. Den e periodo di gabinete Mike Eman unu djai a aprobá 2011, 2012 i 2013 nos ke nos ke aprobá esaki den luna di ougùstùs promé ku risibí esun segun manera lei ta stipulá per 1 sèptèmber 2015 i nos por bisa serando e kapítulo largo aki tambe kaminda ta mustra ku gobièrnu tin su begroting den place, e tin su su soportuare begroting in place awor aki ku fin di aña kaminda ku tin verschilnan ainda òf a overhevel e begroting ta kòp klòp kompletamente. E vicepresidente di Parlamento ta desea tur parlamentario un dushi temporada di vacacion, pero alabes ta cora tur y demas 20 miembronan pa ta pendiente na momento cu haci un yamada pa nan presencia na Parlamento.